media rokno tinini o joining pandao phai manjak phaimani bagwi. Tini chini Agartala je Aguli hao, Aguli hao je tongnai chini buma bodol rok, ADC amchoini voter rok tini o jaga thansani marino hamjagwi borok buma pal khai phailaiwi tini bubagrani o thansa ni naharmungno hamjagwi borok kha bai khuk bai borok bubagrano phan manjuna phaikhe. Agini simino borok raja bai bo tongo, bubagrani bagwi samung khai tongo. Haiphano tini nahai salo borok media ni bwskang phai sana muchungkha je bubagra chwng bwrwi buma bodol rok je Aguli phai tongphainai rok bubagrani bagwi chwng samung khainai, chini nok hukni samung tongmarokno poino yakarwi o bubagrani thansani lamao kwplai khlaina bagwi, success khaina bagwi borok tini phailaijak. Aboni bagwino chwng tini oro borokno media bwskango saklaina ni hinwi chwng tini achukjak. Tamoni hwnba borok agini simino joto samung bwtang tangthani kiba choba khaithani, chwng protest khaithani, hunger strike khaithani, CAB, CAA, a movement rogo khaithani, Ujjayanti Palace ni rename bumung swlaina phuru rogo andolon mane khlai phaijak, protest khlai phaijak o bwrwi rokno, o buma rokno tini teibo bubagrani o thansani mario bwskango phaiwi teibo samung bwtang tangna bagwi borok tini swmai tanglai phailaijak. Tini o jagao jotoni bumung sana hwnkhe tobo belai khe kolokma, tom khai chini oro tongo 118 bumarok oro phai, oro chwngno wngkha bumung rw phaijak, jeta borok tini swmai tangkha bubagrani thansani mario borok samung khlaina hwnwi. Hwnkhe aboni bagwino chwng borokno belai khe hambai ma rwo, tamoni hwnba borok ni je naharmani, je borokni je muchungmani, chwng jotono sai mano. Bwrwi bosongrok judino rakha wngkha khe dophao borok swlai tubui mano, borok change khai tubui mano. Mwnakno borok pohor tubui phai mano. Chwng nugui tongo, chini Manipur rogo, chini tai alada state North East rogo bwrwirok bwswk active role nawi, bwrwirok bwswk bwskango aguk phai borok success wng. Aboni bagwino chwng tini puito khlaio je chini bwrwirok, je chini bumarok, je bubagrani thansano naharwi je phainairok, borok agini simino choba khaijak, tabukbo obo hai kheno borok teibo kwrak khai choba khaiwi, teibo bongni tini nukjak phaimani bisingtwi teibo bwrwi tei bumarok je oro phai manju phai ko borokno bo borok o tini press conference ni through twi borok borokno koktwng rohoro, hwnkhe borok sao teibo bumarok phai tongo, tamokhe tini jora komni bagwi tini sokhe manliya, aboni bagwino borok tini je oro phai manjak phaikhe 118 jona borok, borok kha bai khuk bai khe samung tangnai hwnwi. Hwnkhe ang tabuk koinai bongni bisingo khoroksano kisa kok narwkna bagwi. Chini Tiprasa reporter rokno belai belai no hambai rio, phung kwchango tang khe chini bagwi jora rimani bagwi. Chwng oro o Agartala o phaimani to jotono tongo bumarok, tokhono age to buma bodol rok kwrwi, tokhono chwng buma bodol khalaikha, tini chwng Maharaja no hamjagwi chwng tini buma bodol rok oro phailai jotono, hwnkhe chwng phainai rok 118 jona tongo, chwng oro joto town ni borok rok mamwi. Tei o media bodol no nongni bisingtwi chini je o chongmano saklai rinani chubama bagwi. Chwng oro buma bodol wngwi phailaikha tei chini logi chini family jotono tuna bagwi chwng kok rikha nongthani tei kha bai khuk bai chwng Maharajno hamjago tei chwng bini uansukmano hamjagwino chwng o samungno tangna hinwi kha bai khuk bai swmai tangwi chwng phailaijak oro tabuk. Erpore chwng oro je tongnairok jotono jajani para ba jajani nogo thangwi, jajani jaiti gustin thangwi chwng sawi chwng tuna bagwi ready. Hambai. Buma Motha. Buma Motha. Buma Motha. Puila no chini media chini borok rokni bagwi belai kheno hambai tei phung kwchang jotoni bagwi no. Hwnkhe ang tai borok phai manjak phano dada Ranjit tei dada Anthony no bo belai kheno hambai. Tamani hwnmale, ang tini bwrwi motha, Buma Motha hwnwi phaimani. Je Maharaja je chini Tiprasa rokno obo hai khe chini borokno mane ukunani ukuna, ukunani ukunani thumwi nai je chwng bwrwi bai bwrwi kunu somoi connection kwrwi, mane jani jani paribarik somosya ni bagwi bo tongo. Bwsa bwtwi ni jwngjal ni chwng kuthum lai bai tini chwng oro kuthum laijak belai kheno khatungjak. Mane poroborti somoi chini yapri setani bo chwng buma rok obo hai kheno chwng kwthaui thansa khlaiwi chwng jate obo hai kheno bubagrani bagwi chwng joto din chini langma tongsak chwng swmaima tanglainai kok khai hai se. Chwng oro chwng bubagrano hamjakha hinwi phaima simi baiya. Nini bwkhano bo nwng bubagrano nwng pura khulogwi nwng khiklai ma rinai je ani bwskangni yapri o ang bubagrani bagwi thwi pan mano, thangwi pan mano, chwng kintu bubagra bai tongsinai. Hwnkhe oboni bagwino ang o media ni through tei kaisa kok koinani muchungo chini buma jati bwrwi rok. Bwrwi rok kaisa songsar, kaisa buma, bihik, bwsa, bahanok wngwi se nukhungno chalogwi tongwi mano. Hwnkhe o somajno bo chwng chini Tipra somajno bo chwng kaham khe chalok twlang manani bwrwini thani khomota tongna joto bwrwini thani no hwnwi ang uansugo. Obono twi no ang chini bwrwi rokno koina muchungo para tongnai wngdi, sohoro tongnai wngdi, bwrwi rok socheton wngwi kaham uansugwi teisa bwskango agugwi chini dophano bwskango mwthangwi twlangnani bagwi agugwi phaidi hwnwi ang joto bwrwino koina muchungo. Aswknani. Acha, age rok bai tong, kwrwngjak tong, kunu politics rok bai? Ihe, ang kunu politics bai kwrwngjak. Nwng ya mane nini bumani bodol se? Ani bumani bodol, ang to tini kwtal bodol khao, hai phano ang sai miya je ani bodolni borok rok bo ang haino kwtal wngna hwnwi tongo. Kintu chwng tini kwtal no buma bodol hwnwi actually ekdom pure chwng kwthar wngwi tini buma bodol hwnwi tini Shivaratri ni din. Chwng ekdom din kaham nai no chwng tini bubagrano chwng join khlai phaio. Chwng bubagrano hamjakmani bagwi tini Shiv hai kheno kaham kwchwng kwthar wngwi chini bubagra ayuk logwi tongthung hwnwi chwng phai tini malaini. Tini no buma bodol. Tini puila chwng buma bodol. Khamani. Khamani bodol chwng tini. Achaimani sal hwnwi mankha kok khe buma bodolni. Aswkno. Tini Maharaj mane oro present bo kwrwi phano, mane chini o wngkono nugwi nai bo nijeno decision khlaiwi sabono tamo chongnai bo chongwi rithu. Mane Maharaj ni bodolo se chwng phaimani, bono hamjagwi phaimani. Mane Maharaj no chwngno je bo daityo tongnai, bo daityo to Maharaj ni daityo, karon bo kaisa bubagra. Bo chwngno bono chwngbo chongwi rithu ang koinai. Tini je buma bodol jora phaiwi Tipra Motha join khlaimani bagwi borokno puilano hambai. Tamni hinkha khe chwng jotono saimano, o Tipra Motha o je bwskangni je choba, je chini ADC chongmari o bwrwi rokno borom rijakha, bubagra uansugwino bwrwi rokno bo chwng borom riwino candidate rikha. Hinkha khe oboni bagwi sudu aguli simiya, kami amchaini bwrwi rokbo bibono jaga ang thangwi nukha, borok bo khatungjak. Hinkhe tei kaisa kok wngkha, tini je oro join khlai phainai rokno nugwi ang belai kheno khatungkha, tamni hinkhe borok je dress kanwi phaikha, omo wngkha chini identity. Hinkhe Tiprasa rokni identity tabuk porjonto chwng sanani thangkha khe bwrwi rokno twi tongkho. O chini je dress, omono chini identity hinwi chwng sinijago, o kanwa chumma baino chwng sinijago. Hinkhe aboni bagwi je tabukni je chwng thangnani, je mwthangjaknani je chobabo, o buma song jara nogo tongnai bwsa bwtwi paileni jora phano borok kisisa somoi borok motha khalaiwi tini chini bubagrano chubanani hinwi ba bubagra bai bini logi tongnani hinwi chobani logi wngnani bagwi borok je phaimani aboni bagwi paiphle hambai mairok borokno hambai jotono. Bwkha rwdi. Hambai, Tripura hani bukung bara. Yang nasi kin sadi. Hambai. Hambai mari o belai khe hambai. Chwng rajano hamjagwi, rajani samung khlaimano hamjagwi, chwng Tripura Mothao tini ni simi chwng join rwkha. Agini simi join rwjak, hai phano chwng nukjagwi maya, chini bwkha dui tongo. Chwng aboni bagwi tini khe jotono nukthung, chwng Tripura hani bukung bararokno sana muchungo, no uansugwi naidi, ADC bahai khe narwknai, norok obono uansukdi. ADC chwng jodi no maya khe bukung bararokni mokol chikironi bosot tamo wngnai obono kisa uansugwi no. Hambai Tipra Motharokno hambai, no ayu logdi, jotono hambai. Bugra bo ayu logthung, kaham tongthung. Hambai, jotono no. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung.